Hello, hello, kan rak kir ṭhan. Tutan cu news he ka rak kir ṭhan. Tutan i kan chim dingmi cu tuzing le nizan hrawng ah a linsa ngaimi Thantlang le Hakha kar kahdohnak kong pinah nizan ah ZRO, ZRA le CNF, CNA karlak ceihmainak kong tete kha kan rak chim lai. I atutan news ka vun chim pah hin tuzing ah Salai Ṭhat Ni interview an tuahnak kha kan rak zoh hna lai. Tuzing ah khan Lungmili Media nih Salai Ṭhat Ni kha hi ka chim dingmi kong he pehtlai in interview an tuah i amah zong nih tlamtling tein a vun chim. Cu video zong cu reaction tlawmpal kan tuah lai i a chim pah ah kanmah pumpak ruahnak tete zong kha kan vun chim ṭhan te lai. Ka rak chim tawn bantukin hi bantuk podcast ka tuah pah in news kong tete ka chim tikah official tein zanlei i thawng chimnak i kan chimmi bantuk a si lo tikah pumpak ruahnak tampi kan rak chimmi kha official a si lo, nangmah nih na ruahnak, na pumpak ruahnak bantuk ka chim sawsawhmi kha a si tiah rak ka theihpiak kulaw phundang pi in ruah lo ding si. Kannih nih kan chimmi kha CNA chimmi zong a si lo, kan ruahnak sawsawh a si tiah rak kan theihpiak hram u. Cun reaction video hi ka vun tuah tikah mi cheukhat nih nan fian lomi um kho. Media dang ta kan tuah tikah hihi phung kan buar maw ti ahcun phung kan buarmi si lo, YouTube policy le media policy nih a sianmi a si ti kha ka vun chim duh. An video kha kan fir si loin an video kha source ah kan lak bia kha a si ti kha hika lei ah kan audience lei ah khan nan theih ding ah tlawmpal a thei lomi nan um sual ah ka vun chim duhmi si. Okay, kan theih bantukin nizan ah khan nizan chun ah khan Zoro Zo Reunification Organization timi phu cucu zeidah an i timh kan ti ahcun Zoram an ti i Zo miphun vialte Chin, Kuki, Mizo ti miphun vialte hi hmunkhat te ah kan um khawhnak, kan i funtom khawhnak hnga tiah hmuitinh in a dirmi Zoro timi phu nih ZRO le CNF, ZRO, ZRA le CNF, CNA cu tonpumhnak an ngeihpi hna i tonbiaruahnak kan ti lai cu, cucu an vun ngeihpi hna i biachahnak tlawmpal tete an ngei. Annih nih remdaihnak an kawlpi hna tiah a fawinak in chim ko ning. Cu i remdaihnak an ngeihmi cu atu ah hin a biapi maw, zei bantuk dirhmun tiang dah a si, zeitluk tiang in dah hi remdaihnak nih hin a kalpi lai timi tete kha hika hin kan vun zoh hna lai. Okay, screen ah hin ka vun langhter lai i okay, hiti nan vun hmuh bantuk hi si. Hihi kan rak rel hna lai Mizo ca in thawhhona thuthlung tiah an vun ti i cucu zeidah a si tiah nan theih dih ciami cu a si ko la nain hika hin ka vun fiang deuh te khan vun chim ṭhan ka duh. Okay, kan vun thok colh lai. Keini Chin National Front CNF le Zomi Zomi Reunification Organization ten ZRO ten tinak si. Ni 27 July 2024 ah Zo Reunification Organization ZORO huaihawtna innkhawm innkom khawm nan nei te hian uluk taka kan soi ho hnu ah a hnuai ah tarlan hi thinlung takin kan pom in kan zawm tlang ti kan puang e tiah an vun ti. Mizo holh a thiammi nih khan cun nan theih colh ko lai nain Mizo holh a thiam lomi caah khan tlawmpal vun let ko ning law kannih CNF CNA le Zoro, oh sorry, ZRO ka ti ko lai mu foinak in ZRO hna cu ni 27 July 2024 ah Zoro tawlrelnak in ton biaruahnak kan ngei i ṭha tein ceihmainak kan ngeih hnu ah a tanglei mi bantuk hi kan cohlan e tiah an vun ti. Point pakhatnak, keini Chin Kuki Zomi Mizo hian thlahtu thuhmun ṭongkhat hmang same language different dialect nunphung thuhmun ser le sang in khoih polh beiseina thuhmun vuan ah dam le tlang khat ta thih le ruam khat ah ti ṭhin unau kan ni an vun ti. I Mizo hi ka vun leh hlan ah Mizo pawl hi bia an thiam ngai vei hi bantuk zei kan ti lai ca lei ah hin an sang i literature ah hin mah tikah an holh hi fawi tein kan nih nih vun leh hi kan i har deuh tawn caah khan a sullam te kha ka leh timmi si ko caah a word by word hin cun ka vun let lai lo, ka vun let kho lai lo le zong cucaah rak thei thiam hram u. Hika an chim duhmi cu kan nih. Chin, Kuki, Mizo, Zomi hi thlahtu pakhat, holh pakhat, dialect dangdang a hmangmi, nunphung aa khatmi, cun serh le sang kan timi cu vei zei kan ti lai kan pipu hna kan pupa hna nih an zulhmi mu an phunglam aa khat dihmi beiseina thuhmun an timi cu ruahchannak pakhat a ngeimi tinhmi pakhat a ngeimi kan thi le hmunkhat ah kan dam le hmunkhat ah tiah a ti tawnmi unau kan si tiah an pom. I hika zawn te hi vun chim ka duhmi cu hihi cu chim hau loin kan pom dihmi khi a si ko rua tiah ka ruah. Cucu hika ah hin kan vun pom tiah an ti ṭhanmi hi patling pipi mah zazat a ummi nih hi bantuk biakhiahnak an tuahmi hi hmual a ngei tuk hnga maw ti khi a ka ruahter ngai a voi khatnak ah. Asinatein cu hlan ah cu bantuk ruahnak ngei loin kan rak i kah tawn ca zongah hi bantukin tuah a hau tiah khua an khan zong a si ṭhan kho. Pahnihnak ah kan kal colh lai. Kan ram le hnam tan ah hma kan laknak kongah kan ṭhahnem ngeih luat vangah unau kan in hmu thiam lo hi poi kan ti a tun hnuah thleng taw lo seh kan duh. Ram le miphun ca i kan cawlcanghnak kong le vei ṭhahnem ngai timi khi cu zei kan ti lai. Laiholh cun vun char awk ka vun philh cu Mizo holh nih hin a kan ciah tuk cu kan nih zong he kan vei kan chuahpi holh bantuk i kan hmanmi pakhat a si tikah hitihin holh pakhat pakhat vun leh ah khin ka tlau lengmang i mah bantuk i kan cawlcanghnak ah cun u le nau kha vei kan i hmu thiam lo i hi bantuk cu tu hnu ah cang ti hlah sehlaw kan duh tiah an ti. A sullam cu cu hlan i ZRO le CNF CNA an rak i kah tawnmi i theihthiam lonak ah heh tiah meithal tiang a puah tawnmi kha hi bantuk ah cun um ti hlah sehlaw kan duh tinak kha si. ZRO le zong nih ram le miphun caah an ti, CNF CNA zong nih ram le miphun caah an ti ve ṭhiamṭhiam. Cu bantuk karlak ah unau i hmuh thiam lonak a um tawnmi kha um ti hlah sehlaw kan duh ti kha si. A ṭha ngai mah hi cu. Pathumnak, innremna tluantling a um theih nain a ṭul dan a zir in inn biakna neih le ni seh kan ti. Innremna tluantling a um theih nain ti si. Innremna tluantling timi hi a um rih lo tinak si atu hika i an cathanh i a vun langmi cu agreement ti ko ning lo mu cathanh cu a si deuh men lai lo. Innremna tluantling a um khawh nakhnga an vun ti. Remdaihnak a tlamtlingmi a um khawh nakhnga hmailei ah i ton ṭhannak um kho seh tiah kan ti tiah an ti. Nizan i CNF CNA le ZRO ton biaruahnak cu khatlei ah cun a ṭha ngai. Cu hlan ah ton biaruahnak an ngei maw ngei lo ti fiang tein media ah an thanhmi ka hmu lem lo. I hiti an i ton tikah hin zeitin maw buainak vun um sual sehlaw ṭha te khan an i tong kho ṭhan cang lai tinak si. Hika i voikhat tlamtling tein an i ton tikah cucu a ṭhami pakhat a si. I hi kong he pehtlai in ka theihmi pakhat cu atu i Zoro tawlrelnak in ZRO le CNF CNA ai tongmi pawl hi a bikin ZRO lei hi an hruaitu kan ti lai cu atu Chinram i a ummi si loin Manipur i a ummi a si tiah thawng kan theih thawng ka laknak pakhat nih cun a ṭial. Cu tikah hihi zeitluk in dah hmual a ngeih lai timi zong khi chim thiam a har ngai. Zeicahtiah atu i a buai lengmangmi cu Manipur i a ummi ZRO si loin hika lei ah Eastern Command ah a ummi chaklei Chinram ah a ummi pawl he khan buainak a chuah tawn tikah anmah hna kha vun chuak in i tong ko hna sehlaw a ṭha ngai hnga tiah khatlei ah cun ka ruah a ruah zong ka ruat. I asinatein hitin a voikhatnak an i tonmi zong he a biapi tukmi ṭhiamṭhiam a si. Asinatein hika ah ka lungtlin lomi cu an karlak ah zei remdaihnak hmanh taktak hmanh khi a um rih lo. I hmailei ah a um khawh nakhnga kar hlang ṭi hna usih timi remdaihnak i tontu khi a si tiah keimah nih cun ka hmuhmi a si. Okay, a ṭha tuk. Hi kong hi Salai Ṭhet Ni zong nih khan interview ah a vun chim te lai i cu zong cu kan ngai ṭhan te hna lai. Cun a pahnihnak ah ka chim duhmi cu tuzing ah khan breaking news ṭha taktakmi kha kan vun theih hna. Cucu zeidah a si kan ti ahcun Lungkhar Hakha le Thantlang karlak a ummi Awtu tlang timi kha CNF CNA sorry Chinland Council ralkap nih an lak ti kha kan theih ning a si. Cucu kanmah media zong nih khan tlamtling deuh tein kan vun ṭial cang i mah kha kan page lei zong ah khan zoh khawh a si. Cucu keimah zong nih ka vun in rel piak hna lai i zeitindah si kan ti ahcun tiin si. Chinram Chinram Hakha le Thantlang kar i a ummi Awtu Tlang SSC ralkap sakhan cu Chinland Council ralkap nih Tilim operation a palinak ni sarihnak ah a ningpi in an lak i hriamnam tam ngai zong an lak tiah theih a si. Zinglei suimilam pali le cheu hrawng ah khan Hakha Thantlang kar i ummi SSC caah a biapi ngaimi Auto Tlang sakhan cu Chinland ralkap nih a ningpi in an lak khawh. Auto Tlang sakhan ahcun SSC Division 77 kuttang battalion pawl umhmun an khuarnak a si i kaphnih kar kahdohnak ah SSC ralkap 15 an thi i minung pahnih an tlaih hna. Cu kahdohnak ahcun Chinland Council ralkap nih RPG le 60 mm tel in hriamnam tam ngai an lak tiah theih a si. Tiah a vun si. A dang zong kha a vun um rih ma khakha a biapi in ka vun relmi cu si. I, hika kongkau hi a hlan ah khan an vun kah ka ah ka chim cang. I ni 22 ah khan an kah ti kha si i hika tlangkar lak ah hin SSC ralkap sakhan pasarih pariat hrawng a um ti kha Salai Ṭhet Ni nih a chim i cu lakah a biapi ngaimi pakhat lungkhar kha an rak lak cang cun Awtu tlang he a biapi ngaimi sakhan pakhat zong si tuzing an i kahnak ah khan hriamnam tam ngai an lak ti si hi hi hna pawl hi si Salai Ṭhat Ni nih khan a vun chim ṭhan lai i kan zoh tikah fiang chinchin khan a vun fiang te lai hika hin si hi hna pawl hi tuzing ah khan an lak i a thimi zong an tam ngai pahnih zong kha an tlaih hna ti si okay zeidang kan chim hlan ah Salai Ṭhat Ni interview kha zoh phot hna usih law mah ti cun a vun fiang deuh lai dah ka ti okay hika hin ka chim cang bang hi video hi lungmili post timi si hi nih hin interview an tuah hna mah ka cu a full video in a zoh duhmi kan um sual ah description ah hin hika ka kan YouTube channel kha a tang te kha hmet u law kan The Chin Post TV ti aa ṭialnak kha mah ka ah khan mah ka cung deuh te ah khan description a um lai. Cu description ah cun link a um lai i mah link te cu va zoh u law full video in zoh khawh a si lai. Hika hin an biachim pipa deuh tete kha ka vun langhter lai. Okay, vun zoh hna usih. Zuru nih huaihawtnak he Zuru huaihawtnak he kanmah CNF CNA le tu ZRO ZRA pawl kha tonbiaruahnak ngei usih a kan ti caah kannih nih cun a si a ṭha kan ngei lai kan ti caah nizan kha tuah annih hika in Mizoram acozah CM in political advisor pa office ah khan kan i tong le kanmah lei CNF lei kha upa pariat ZRO ZRA lei kha upa paruk si in Zuru in an president le mah rianṭuanṭi hawi kha 11 12 hrawng. Cutin cun ton biaruahnak kan ngei. A bik cun hi Zoro nih a policy hi cu chim ko i si law atu ah Myanmar ram a ummi, India ram a ummi, Bangladesh ram a ummi annih nih cun Zofate kan ti i hi vialte hi unau khat kan si tiin khin annih hi an cawlcang i khi UN tiang in kan konglam hi ramthum ummi kan miphun hna kan Malaysia law Chin kan i ti hi Bangladesh law Kuki an i ti cu hika India lei selaw Mizo Zomi annih nih cun Mizo Zomi hi aa khatmi an si tiin kha pawl kha cutin unau khat thisen chuak khat kan si tiin atun a kan ton duh hnawhchanmi hi atu ah kan ram i ralhrang CNF CNA le hika Chinland cozah ralkap kan ti lai hi pawl nih ralhrang pawl sakhan lak ding ah kan i kahnak ah ZRO, ZRA hna an rak i telnak kong hi pawl hi a bik cun hi bantuk hi um ti hlah sehlaw kan duh timi ruatnak he kan i tongmi cu si. Tikah kan i tong tikah kaa khat le kaa khat frank tein kan i chim khawh dih. Kannih nih a zei ruangah hika hin ram chungah sikawngsi kan kah ruangah ZRO, ZRA an rak i tel ti bantuk pawl cu anmah nih hmunhma kong te hna hei ti bantuk kha an rak chim tikah ka pawl hna kha a luttabaw tein khan kan i ceih hnu ah atu ah a si ahcun biahrennak te hi um kho sehlaw kan ti a poi lo kan i ti veve i a pakhatnak ah Chin, Kuki, Mizo, Zomi ti bantuk pawl hi cu hi pawl hi cu thisen chuakkhat unau taktak kan si timi cu kap hnih in cun kan lung a tling. A pahnihnak ah mah le unau i mah le ram cio i nainganyi political interest ruatnak ram le miphun caah ṭuannak ruang ah i hmuh thiam lonak thil a chuakmi hi cu hi bantuk hi chuah hram ti hlah sehlaw kan duh kan ti. A pathumnak ah cun hi bantuk mah karlak ah i hmuh thiam lonak hi um sual ahcun i ton peng ding, i chimrel peng ding timi cu cabuai cung te ah kha bantuk biaruahnak hi um peng seh ti cu si. Cu pathum kha hihi cu bia hrennak te kan ngei ko lo. Zoru nih a kan ti i kap hnih lei zong nih kan chim i a ṭha. Cucu unau khat kan si cu zeihmanh a poinak um lo tiin a bik cun hi kan ram politic kong le zei kong vialte bia hrennak kha si lo i atu i tong hmasanak si tikah kha pathum te kha Zoro mi khan hi ti ka ti ko lo an ti e kan ti le team leader le anmah upa he pali he sign kan thut i cute cu nizan i Zoro hawihawtnak he kan ni CNF CNA le ZRO ZRA pawl he kan i tonnak te cu si. Cu ka lei ah kanmah lei zong nih kan chimmi cu nihin ah ral kan domi ah hi cun CNF CNA lawng kha si lo kannih cu CDF ti Chinram Chinland Council Chinram acozah operation hi a va si cang tikah CNF CNA lawng nih rinh ti khi si lo in kannih cu acozah ralkap acozah hi kan ngei caah hmailei cu khatiang zong kha nan ra theih chih ah a ṭha. Hiti pawl kha kan i ceih. Cu anmah lei zong nih an duhmi tete Zokam an timi hna hi Chinland ti bantuk a si ko. Hei ti bantuk pawl kha an chim i cu tiang lawng kha kan nih nih khan kan i ceih rimi cu si. Ka lawm. Okay. Vun ṭha ngai. Tunai ah khan cun ka relmi kha mah khakha Pu Ṭhet nih cun a vun chim dihmi si khakha pin lei ah a chimmi a ṭha ngaimi cu tu Chinland cozah dirhmun a vun chim chihmi kha a ṭha ngai. Zeicahtiah khakha khatlei side nih an vun theih ve a hau, an respect hna hau. Chinland Council tangah CDF, CNA kha an dir i annih nih Chinland humhim timin cawlcanghnak an tuah tawn timi theihthiamnak a um ah khan cun an karlak buainak zong kha tlawmpal a vun dai ngai lai tiah khan ka ruahmi si khakha a ṭha ngai. Okay. Zeidah chim next question. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Nan van i ceihnak te, biachahnak nan tuah khawhmi unau kan sinak zong siseh, Okay, tangah kan kai lai ma. Mah hlan ah i hmuh thiam lonak lawmhpi lei kahdohnak ah zei kan ti hnga Awtu tlang hrawng ah siseh Thantlang kiangkap ah kahdohnak kong he pehtlai in update tete nan kan chimh khawhmi um si ahcun cucu kan i lawm ko hnga. Okay. Ai lawh tampi ka lawm. A si. A bikin Hakha le Thantlang kar hi Thantlang le Hakha meng 20 lawng a hlatmi hi si le hi chung i ral hi pawl hi kan Sorry. lak nak cu si. Hi hlan ah Kannih nih hi ka vialte hi kan rak um khawh nain nikum kha kanmah lei kan um kho ti lo. Kum khat chung sinain hihi cu kannih lei caah siseh, ralhrang lei caah siseh, hi kan cu a biapi ngaimi hmun si ti hi kan ruatmi cu si. Le tahchunhnak ah Hakha sakhan Thantlang ralhrang pawl khi khenh hna khi lak ding ve siseh law khi i Hakha lei in ralhrang pawl an rat khawh lonak hi a biapi. Hakha zong va ti usih law Thantlang lei zong kha kha bantuk kha bawmh khawh lonak ding cu a biapi ve tikah hi kar ah hin hi camp pawl hi a ummi pawl hi tlawm bik ah pasarih hrawng cu um lai. Hi ah a ngan bikmi cu lungkhar hi si i lungkhar nih hin a dang vialte hi zeimawzah a control khawh dih. Lungkhar nih hin Hakha zong khi a va bawm kho. Lungkhar nih khin Thantlang khuachung ummi ralhrang zong khi a bawmh khomi si a biapi tukmi a si i cucaah hi ka kar ah hin atu ah pakhatnak ah timi kaplei ummi lungkhar kha i a ummi ralhrang camp pawl kha kan lak kho hmasa. Atu ah July ni 22 thawk in tulung Autu tlang le Autu tlang kap i a ummi pawl hi atu ah kah hram cu kan thawk i tuzing nazi 4 le cheu 5 hrawng kha kan lak kho. Pathian nih a kan pek kan ti kan mi cu hi operation hi atu ah CDF Thantlang nih khan tilim operation ti kha an ti le a voi linak kha si le atu cu tilim operation hi Chinland cozah ralkap nih khin atu hi lak hi a si i hi kan ne khan a ummi cu Thantlang le hika lei ah Hakha CDF pawl cu an si. Le tuzing tiang ah kati kan lak kho i atu tiang ah cun Hakha le Thantlang kar ralhrang pawl hi i bawmh kho lo ding ah hi lancawng hi kan ṭhing khawh ṭhan. Mipi kan i zuamnak, kan thlacamnak Pathian nih theih le Pathian nih a kan pek ṭhan. Hi control khawhnak ding tu ah khan thazaang kha tampi kan chuak a hau i hi hnu hi ral kan dohnak ah zong hin kan lam hi a vun awnh deuh lai ti khi kan mipi vialte zong nih rak kan thei u law, theihpiak u law. Hlan lio kan chim ṭhanmi hlan lio ah lungkhar hna cu auto tlang hna kan nih kan tla lio kha ka rak chim cangmi um. Mipi nan lungdong hlah u. Asinain hi ka he kan chuak tak tikah ral kan donak tu hi a kau deuh cang lai i kan i har deuh lai. Kan tla taktakmi si hrimhrim lo timi a luan ciami kum ah khan auto tlang hna, lungkhar hna kan sung lio kha ka rak chim ciami khi si i cu thazang cu mipi nih thazang vung lak ṭhan i kan i hrilh ṭhan i atu ah Pathian nih kan kut te ah a kan pek ṭhan. Hihi caan sau kan control khawhnak ding ah hin a biapi i lungṭhawng ko usih. Hika zong hi hriamnam hi hika lawng ah hin a hmemi pahleikua kan lak hlei ah a ngan deuhmi kan ti lai. RPG hna pahnih kan lak, ngacing mit hna pakhat kan lak, 60 mm pawl zong kuan he tiin khan a si i lungkhar le hi atu auto tlang ah hi kan nih lei zong hma pumi zong hi zeimawzat kan um. Thi le hliam zong hi atu tiang ahcun pahra reng lo hi ram le miphun caah nunnak kan pek ve. Ani ralhrang zong kan theih khawh cin cu lungkhar le khalio hmanh nih khan Hakha ah khan siizung a phanmi kha 50 cu an si. Siizung a thimi zong an um. Atu hi kan a thimi zong an um, kan tlaihmi zong an um. Cutin cun anmah lei zong kha sungsung a tam ngai an si i atu te zong kha a tang rihmi aa lu dinhmun timi zong kha atu te kha kan lak ṭhan cang ee a kan ti le a rauh hlan ah hihi cu ṭha tein khan kan i tifai kho ko lai lo maw ti kha chim kan duhmi hna cu si i cu hlei ah pakhat te chim ka duhmi cu Kawl holh in ayahta timi hi zei bantuk dah ayahta a ngei bik timi rawl siseh law kanmah tein kan i chum le meh te kan i keu le facang siseh law kanmah lo chuak tein kan i cawkmi kan eimi tluk in ayahta a ummi um lo. Cu ve bantukin nihin ah ral kan teinak ah kannih kan Chin ralkap Chinland cozah kan ta a si. Chinland Council kanmah nih tuahmi a si. Kanmah kutke tein training kan i pek. Kutke tein meithal kan i cawk. Mipi nih a kan bawmh i kanmah tein kan tuah i kan do i teinak kan hmuhmi tlukin ayata a ummi khi a um lo. Khakha kan mipi vialte nan i lawm dih lai. Zeitiah nan reithei tabat man atu ah kan hmuh ṭhan i timi te kha Pathian nih nan thlacamnak kha a kan cohlan piak le teinak hi a kan pek ṭhan i timi te kha chimchap kan duhmi hna cu si e ka lawm. Ok, Pu Ṭhet hi cu ka chim tawn bang biachim hi a thiam le a biachim hi zeitik si hnga keimah ngeih ah hin cun a nuam tuk a biachim ngeih te hi te khi a donghnak lei a bia a vun khar lai hrawnghrang ah khin nem nawn tein mu atu hna kha vei an ralkap lawng kha a vun chim ti lo cu mu Chinland Council ralkap lawng si lo mipi thlacamnak hna a vun chim i mizapi cungah tualchung mi hna cung hna khan lawmhnak bia kha a vun chim le Pu Ṭhet hi cu ka chim tawn bangin vei CNA spokesperson ting tengteng ah hin aa tlak tuk ka timi kha si le lungkhar kong ah khan tunai i Pu Ṭhet vun chim bantukin nunnak tam ngai a liam kha Chinland Council ralkap lei zong in amah chimmi bak minung pahra renglo an thi ti kho kha i kan theih bantukin kum khat hrawng an sung cang i ni kum i an rak sungh kha May ti hrawng kha si May thladongh ti hrawng ah khan mah khan kan naupa zong ka cousin zong kha a nunnak a liam ve i hika hin vun chim ve tengteng kha ka duh i khaka tan ah khan mi tampi nih cun vei question kan ngei kan kan ngeih a chiat tuk ah khan zei ruangah dah hika lungkhar hi hi titluk hin an congh hnga tiah vei question kha tampi kan rak ngei zeicahtiah nunnak a liammi khan tam tuk vei khat thi ah kan nau le pahlei khat hna an thi cun a dang tete khan nihnih khat ah an vun thih tikah mino tam tuk nunnak a liam kan ngeih a rak chia cio hna i zia hi tluk in lungkhar hi a biapi an chiah hnga tiah khan kan rak ti cio. Asinatein Pu Ṭhet nih a vun chim bangin hika lungkhar hi Hakha lei kahnak le Thantlang lei kahnak ah khan a rak biapi ngaimi a si ti kha a vun fiang. Lungkhar lei in fawi tukin Hakha lei an bawmh hna cu bantuk ṭhiam in Thantlang lei an bawmh hna tikah annih caah Chinland Council ralkap caah cawlcanghnak a fawi ding a si lo ti kha Pu Ṭhet nih a vun chimnak khan hika ah hin ka vun fiang. Okay, kan vun kai rih lai. Siseh, a ṭha tuk hringhran, a hlei in na bia hmanmi hrimhrim ah Halkha in na bawmh khawh peng ruang ah maw si hnga timi te kha pakhat van si sehlaw cun a pahnihnak zawn ah hi Thantlang Awtu tlang hrawng ah ummi ralhrang pawl hi kan theih ning ah cu a si le si lo cun vei hitihin kan theih ning cu si i phaisa zong khi lakha zong khi tampi nan pek hna ti bantuk mu khi bantuk te zong khi kan kan theih ning hna si le kha bantuk te ralhrang le an dirhmun kong he pehtlai khan an lung a khon tuknak sung an duh lo tuknak a ruang hi a bik in zei thla si hnga timi te kha theih tawk kan rak kan chim kho la kan lawm kong ha. Okay, good Elo question. elo. Asi a bikin Hakha hi kannih Chinland chungah cun byuha a ngan bik umnak cu si. Atu ah Matupi khi byuha um le Hakha hi byuha um le Hakha byuha hi a taktak ti ahcun Thantlang nih a kulh hna. Falam lei nih a vung kulh ve hna. A bik in Pine Myuhdaw chung si le ralhrang thazang nih a tam biknak a si hlei ah အနောက်မြောက်တိုင်းစစ်ဌာနချုပ်ဒုတိယတိုင်းမှူးကိုယ်တိုင်နဲ့အṭhutnak cu si. Hihi a tla ding le ṭheng kho lo ding ti ahcun cun hika hi cun byuha ah Chinland chung a lai bak ah Taungpaing, Myaungpaing ti a lai bak ah a um le Kawlram lei cheisetnak zong siseh, hika lei nesat border lei ṭhennak zong siseh, a biapimi hmunpi ah khi a um i Cu ah nainiam tein rian a ṭuanṭimi hi Thantlang hi aa nai tuk hoi. Thantlang le kan Victoria Base hi aa nai ngai hoi. Cucu anmah lungchung hi a in cun. Cu tikah hi Lancawng hi kanmah nih Hakha le Thantlang kar kha kan ṭhing khawh lo kan ṭhing khawh lio kha an i har taktak ve. Cucu si. Hakha kan kah lai tikah maw Thantlang in Siku tu kan pek khonak Thantlang kan kah tikah Siku pek khonak lampi ti cu si le cu lampi chung hman nih khan atu ah lungkhar kha um le lungkhar khi anmah nih control peng ko ahcun lungkhar i Thantlang peng khi Zophei cu CDF an umnak hmunhma a bikin Thantlang siseh, Zophei siseh, Lautu lei siseh khi tiang khi security caah cun khakha a vung chungchauh ngai khi hmunhma khi cu si. Lungkhar cucu Lungkhar hi cu Thantlang i khuachung ralhrang pawl caah cun Lungkhar hi a biapi taktakmi an security caah cucu si le cu tluk cu a si ve caah an chim tawnmi Kawlram chung i raldohnak lei in a minthang bikmi kan ti le hlan lio i Mane palaw hna, metawaw hna a tla lio in a hmangmi pawl tamah khun sek khum bak kha a chiahmi cu si kan ti ahcun Kawlram ralhrang dohnak tamaing ahcun Kawlram tamaing ahcun tamah khun sek khun hi an min a thang bikmi pawl kha an si. Cu hnu ah pahnihnak ah khi vei ah Yakhain ram le ummi Tama nga se nga ti bantuk pawl kha cu pawl cu an si. Tama khun se khung hi bak kha a chiah a cawh lo kan ti lai cu khat bak khan atu kha a chiah i cucaah hi lungkhar timi hi Hakha le Thantlang control nak caah cu hnu in tasing kanmah lei Victoria Base lei cu CDF Hakha Thantlang hika vialte Chinram i a laipi ah ummi si tikah kaa kip kaa kip ah kha bantuk kal um dek ral donak caah cun thazang i sernak caah cun a biapi taktakmi hmun si caah hitin hin atu ah a chiah nak cu si. Cu vial siseh ka lawm. Okay, chim ding a tam lem lo mah kha cu tunai i ka rak chim hmasa mi kha si. Zeitluk in dah a biapit ti kha a vun nolh ca question dang ah kan vun kal ṭhan ko lai. Okay. Mah ti chim awk ṭhat ahcun cu khawh in sakhan hi teh Thantlang Hakha karlak hi hmun zeizat ah dah an khuar i kanmah nih zeitluk khi dah kan lak khawh cang kan ti lai cu i khate kha ma kan chim fiang kho ding khan fa kan nol ṭhan. Okay, question ṭha ṭha hal. A si ko. Hi Utu tlang le Lungkhar timi hi cu atu ah a bik in Hakha le Thantlang kar ah Lancawng i a control mi hi an si ko. Timi kehlei le orhlei ti kha si lai. Lungkhar lei tu hi cu kha lawng kha si lo i hika hi an thazaang an i chap hna sehlaw atu ah khi Thantlang peng chung lutnak veilei tiang khi a va si i ca lungkhar hi lungkhar hi a um caah atu auto tlang zong kha a him ve. Auto tla hi a um ve caah lungkhar zong kha a him ve. Cutin cun an i tuahmi si. Cucaah hi ka hrawng ah ka theih khawh tawk ahcun sakhan hi atu ah khoi pasarih in ka theih pasarih le pariat pasarih si ko seh. Cuticun an chiah le cu pasarih hmunkhat pi cu an um lo cu. Cucaah sakhan timi kha chia dan zong kha ralkap dan ahcun khating an um ve mi si tikah cheukhat nih lungkhar hi sakhan pi pakhat pi lawng si ruat in kan ruat lai a si lo. Lungkhar in a control hnga an a veng hnga ding sakhan nge ti bantuk lungkhar zong khating khan um ve i kei ka thei khawh ahcun khawh tuk cun pasarih in khan ka theih i cucaah atu ah lungkhar lio khi kan lakmi meithal zong kha a um liangluang a detail cu ka chingchiah ti lo mu. Cu ralhrang zong kha hitin pakhat kha an tla tikah Cu ah in kaa khat lei kha an chuahtak an i ṭhial. Pakhat an i chuah tikah cutin cu an i ṭhial. Cu phun khi atu an tuah dan cu si. Cun hma a pumi vialte kha Hakha ah khan an kuat. Siku a ra an timi zong kha sikur thlah pah in mizaw phorh ti bantuk lungkhar lio hna nih khan minung kha atu ah 40 50 kar 48 an ti maw cu cu cun hliamtuarmi kha an um ee ti kha thawngpang kha kan theihmi si. Cu tikah hika hi a um taktakmi hi Hakha le Thantlang kar ah a ummi pawl hi kan theih khawh tawk cu za hrawng cu an si. I asinain khakha za hrawng kan ti tikah kan ṭhing khawh hlat chung kha cu Thantlang in khan an va kai, an rak ṭum ṭhan. Hakha in khan an va kal, an rak i ṭhial ṭhan. Khating i thleng peng le kanmah nih kan control khawh lo caah cun duhtawk in an lut chuak khawh. Le a te i um deuhmi hi za hrawng in khan kannih cu kan khamhman ning cu si. Okay. Ṭha ngai. Ka lawm. An rak tam ngai cu zakhat hrawng cu. Si. Siseh, ṭha tuk. Nan van khanh hmanmi cungah siseh, hi bantukin zei bantuk si hmanh ah hi ral teinak a rak ummi hna pawl, ralhrang pawl hi teh zeizat hrawng thlen si ngai ahcun khoika dah na fonh Thantlang deuh ah maw na fonh maw asiloah a thimi inn teh zeitluk hrawng thlen hmuh khawh an si hnga cun khoika lei deuh ah an i fonh hnga timi te kha na kan chim kho hnga maw pa? Hello, hello. An nih hi an i fonhnak ding hi cu ka ruat kho ve lo bakmi cu si. An thi lai, hliam an tuar lai, an zam lai, kanmah sinah rak i apmi zong kha an um ve. I asinain ral taktak ah khin keimah ka um lo. Cu tikah ral doh tikah annih nih ral ahcun lam kan on piakmi tete zong khi ral ram ahcun a um ve thiamthiam. Cu tikah cun cucu sakhan kha pathum pali kha um ve tikah kaa khat lei kha an tla tikah kaa khat lei an i ṭhial ti bantuk kha annih cu i tuah khi a va si i cucaah keimah ka hmuh ning ahcun atu ning ah si ahcun aa nai biknak cu Thantlang hi a va si lai i cuka tal an i fonh lo ahcun a dang hi cu an i fonhnak lam hi cu a ram le hmunhma khi hitin ruat si ahcun an i har ve bak lai tiin khan kei cu ka ruat. Mu a thimi he hliam a tuarmi he amah tein a zammi he hi phun khi an si deuh lai tiin khin ka ruat. Ka lawm ee. Siseh kan i lawm. A donghnak lei ah kan van kal pah ko hna la le atu hi Thantlang khuachung ah hin kan rian nganpi a hong tan rih tikah atu zong Pathian thawng in Halkha kar le Thantlang kar zeimawzat cu a biapi tuknak cu kan van control dih khawh te ko si law Pathian thawng in i ah hin teh Thantlang hi zeitluk in dah an thazaang si hnga i cun le atu hi vai ah Thantlang kan luh hlan ah hin zarhkhat kan rak rauh tikah hi pin ah hin zeitluk hrawng hin dah zei kan ti hnga chim awk cu a har ngai dingmi a si nate khin mu i Thantlang hi teh zeitluk in dah atu zong cu kan thazaang an thazaang a si a fawi lai maw timi kong zong kha na chim awk ṭhat ahcun rak kan chim kho law cu khawh cun a donghnak lei si ko caah khan mipi sinah van cah na duhmi te atu lio cu raltuk lio a si tikah thazaang pek bantukin na van duhmi zong kha rak kan chim piak chih te law cucun kan ruahnak cu kan van ngol pah te ko hna la. A si si tu ka chim bantukin Thantlang tingkhawnak dingah lungkhar hi Thantlang tingkhaw lonak dingah a biapi taktakmi kan ra ti lengmang mi si i atu ah Pathian nih lungkhar cu a kan pek ṭhan kan ti lai cu. Cun a zei ruangah Hakha le Thantlang kar hi a bai thlak ngai am hi. Ha, phone hi a ra pah lengmang le ka zeitin a ka thah lai mi hi. Phone in a thu rua pu ṭhet the. Hello. Ha. Okay. Hello. Cucu kan ti. Hakha le Thantlang kar ralhrang hi zei ruangah hi tihin lam hi kan i cuh kan ti ahcun ral kan do tikah sikku an i chap khawh lonak dingah miping an ra khawh lonak nih a tang lam lei ah an ra khawh lonak ding timi hi kan ruat pengmi cu si. Thantlang hna khi kan kah cang lai kan ti ahcun mipi motor in Hakha lei kha cu sikku cu a ra kho bak ti lai lo ti kha kan thinlung ah um seh. Cu a ra a nai tein a um i Utu tlang kha kan lak i kanmah nih hmunhma kan khuar cang ahcun Thantlang hi kan kah tikah kan ralkap caah cun hnangam tuk ding khi a si cang hoi. Ka chim duhmi na thei thiam ko ti. Aw, ka kha si. Cucaah a zei paoh va si sehlaw atu ahcun hitin kan zoh tikah Lungkhar le Utu tlang kan lak lio ah vanlawng hi a ra ti lo ti tluk khi si hoi. A biapi ngai Atu mah hi cu. a cunglei vanlawng nih khan keimah ka theih khawh ahcun voi hnih cung bak he a ra bak lo. Miakpi lawng hi a ra tawnmi si i a taktak ti ahcun Thantlang hi kan kah ahcun a miakpi hlei in cun minung an rak i chap ding timi hi cu a si kho lai lo. Khika khin kan nih thazaang kan ngei ṭha tein kan ngeih khimh khawh ahcun a minung thazaang chap kha cu a si lai lo. Miakpi lawng in khan sikku kha a ra cang lai i cucaah hlan lio bantukin Thantlang kan kah lio i kan i harh tukmi bantuk kha cu a si hrimhrim ti lai lo timi kha mipi sin ah zong khan chim buin cutin cun kan leh ko lai. Ka lawm. Okay, okay. A ṭha tuk Pu Ṭhat chimmi kha. Thantlang kahnak dingah hnangam ngai a si deuh cang a vun ti cun a biapi ngaimi cu vanlawng a ra ti lo timi kha si. Tu lio ah a ṭihnung bikmi cu vanlawng kha si ko. Tanglei hna kha cu Chinram hna cun tlawmpal a tlawm deuh lawng kha an si tikah cunglei i vun bawmh kha ṭihnungmi si. I khakha a vun ra ti lo a ti. Thantlang zong kap hna sehlaw a ra kho tuk ti hnga maw? Hi tluk in Awtu tlang le lungkhar an lak hmanh ah a bawmh khawh hna lo ahcun ti kha ruahchannak a um ngai. Cun a hlan hi kong he pehtlai in podcast ka tuah hmasa ah khan Thantlang kahnak ding ah a biapi ti ka ti kha ka rak chim. An kap lai kap lai lo ti kha ka rak chim lo. Mah ah khan mi cheukhat nih comment kha nan vun tuah i zeiti phunphai khin dik bia khi nan tuah nan tuah i an kap lai an kap lai a ti maw ti lo ti bantuk khi zei kan ti lai question khi nan rak ngah tuk. Keimah pumpak ruahnak ka chimmi kha si. Ka chim tawn bangin hi ka hi hi zapi nih kan hngalh cia dihmi si. Zei ruangah dah hika karlak hi an kah kan ti ahcun lam kha phih an duh, Thantlang hi kah an duh pengmi si ti kha ka rak chim. Cucu mi cheukhat nih information na leakter ti phunphai hna khin nan ka ti. Mah kha cu nan ruahnak a niam deuh le a tawi deuh caah si ti kha hika hin fak nawn in vun in leh ve hna ka duh. Hika hin Pu Ṭhet nih fiang tein a chim ko. Thantlang kan kap lai cu ti lo nain Thantlang kan kahnak ding ah a biapimi a si a vun ti ko kha an an kah lai tiah zumh a si tu ah hin cun mah khakha nihin ni ah hin a vun fiang ṭhan cang. Cucaah comment kan pek zong ah khan te biachia kha le zeimaw kha cu i ralring deuh ko u. Hika hin ralring nawn tein kan i kan chim ve ko. Kan nih zong nih zeihmanh official in an chim tiah lih cu kan chim bak hna lo. Mah khakha vei vun in lehnak si ko hna seh. In leh kha ka tim theng lo nain Pu Ṭhet nih fiang tuk in a vun chim tikah khan ka lung ah khan a vun lang ṭhan i mah khakha ka vun in lehnak hna si ko seh law hi bantukin nihin ni ah kan ralkap hna ti ko seh, Chinland Council ralkap nih hlawhtlinnak an hmuh tikah hin mipi lei cun tha a tho ngai. Zeitik khi dah Thantlang an lak khawh lai ti khi kan cuanh pengmi a si. Cun Hakha lei ca zong ah khan thadam deuh a vun si cang lai ti kha ruahchannak a um. Natein ralkap Chinland Council ralkap lei in nunnak a pemi zeimawzat an um ve ti zong kha kan vun theih. Hliam tuarmi zong tampi an um. Khatlei ah cun lung a ṭha hrimhrim lo. Asinain kahdohnak a si tikah khan hihi cu kan ton khawhmi a si ti kha zapi theih cia a si caah zei paoh siseh law hmailei ah kan Chin ralkap hna nih teinak nganpi hmu hram hna seh tiah tutan kan podcast cu kan donghter ṭhan rih lai. Le hmailei ah hi bantuk video hna um ṭhan ah khan cun vun tuah ṭhan khawh kan i zuam te hna lai. A ka zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. A donghnak bik ah kan YouTube channel hi subscribe na tuah rih lo ahcun zaangfah tein subscribe ti te kha rak kan hmehpiak law hmailei ah kan video tampi thawngchimnak le ramchung lei kan cawlcanghnak tete pinah hi bantuk podcast video zong kha na vun hmuh tawn te lai. Okay, a ka zohtu nan dihlak cungah ka lawm. Bye bye.